Buenas yan håfa adai, estague' i asunto gi fino' CHamoru ginen i KUOM News para Måttes, diha 6 gi Abrit, 2021. Si Rudy Quinata, ni 59 åños na idåt, yan si Junior Sked, 32 åños na idåt, i dos ni ma aresta put ma puno' i ginen Mehot Måtak yan ginen Polisia Daniel Q. Sanchez, sasanao gi kotte gi nigap na talo'åni para iyon-ñiha magistrate na hearing. Mafåna' si Hues Jonathan Quan, ya ha po'le iyon-ñiha bail si Sked gi 100,000 pesos yan si Quinata ni 50,000 pesos. Lao todu i dos ha maprepresu ha' esta på'go. Nu rinipot KUOM News gi Sablo na masodda' i tataotao-ña si Sanchez, annai ma ripot ni familiå-ña na ma aliligao esta para 3 dias na tiempo. Masodda' ni polisia gi gima' Quinata gi fi'on ayu i torayu Humåtak, lao ma nisisita nu guaha warrant åntes di u fanhålom gi gima'. Para u ma bira siha tåtte gi kotte gi diha 15 gi Abrit. Gi otro asunto, mama'ayek i membro ni jury siha para iya kauså-ña si Vianney Jose, unu gi tres na taotao ni manma'achåka na ma rape un hobensita na palao'an ya ma video. Ha fafana' i primet di grådu na criminal sexual conduct, possession of child pornography, yan dissemination of child pornography si Jose. Sigun i file i KUOM News, tåtte gi 2019 na såkkan, guaha kumeke'ilek i detective siha ya ma sodda' video nu mana'o'oppan gi median sosiåt ni menot di idåt na palao'an ma re-rape nu tres na lalåhi. I manmasuspecha sa' ma dingu isla ya ma autorisa nu ma issue warrant para u ma bira siha tåtte. Ma tågam si Jose annai måtto tåtte gi airport. Sa' put i reglamento ni COVID-19 na peste, inayek i jury siha para si Jose sa' ma susesedi gi nuebu na kuåtton kotte gi me'nan Route 4 na chålan en lugåt di Superior Court. Gi otro mås, ayu i bill ni introdusi ni Vice Speaker Tina Muñoz Barnes yan palu siha na senadot sa' siempre ha fa'tinas ayu i revolving fund para i prisioneru siha gi Department of Corrections. Ya ma ågang ayu i Inafa'maolek for Inmate Funds. I Bill 99 sa' sedi ayu siha na prisioneru ni mås en nisisita ayudu sin kopble para u fanmarepresenta gi i kotte. Sa' put i peste, mana'påra ayu i binisitan i prisioneru siha gi DOC. Ya ayu ha' na klåsen komunikasion ma sedi sa' entre i telefon. Sa' put ayu manma'ofetsas na u fanma'åda mås loppe' gi iyon-ñiha account telefon. Lao meggai ni manmaprepresu sa' tåya' loppe'-ñiha ya en fin ayu i Paytel na sistema sa' mafuno' dipotsi i lugåt na rinepresentan-ñiha. Nu i attikulu guihi na bill, i chumocho guihi setbision telefon siha guini gi isla sa' debi di u ma deposita 15% gi iyon-ñiha net revenues guatu gi general fund, ya yanggen manmalago' na u fan business yan i DOC. Komu mana'lai, pues i un kantidåt na dineposita sa' u mana'setbe nu i prisioneru siha para u ma contact i abogådon-ñiha. Este siha na salåpe' sa' siempre u ma establisa nu i Department of Administration. Gi uttimo na asunto para på'go na Måttes, ayu i Pandemic Unemployment Assistance pat PUA sa' tumalu tåtte gi hinanao-ña. I direktot i Department of Labor si David de la Sola sa' sångan na mana'påra ngai'an nåya para un simåna na tiempo na bålen check siha para u ma transferi ayu na programa ginen i hagas administrasion Trump esta i nuebu na administrasion Biden. Ilek-ña si de la Sola na mana'listo esta bålen 13 miyon pesos na check siha esta hulo' gi Måtso 20 na dihan klåma. Siempre humuyong ayu na salåpe' på'go na diha. Kada diha hungok i asunto yan attikulu siha ni umafefkita i tano'-ta gi fino' CHamoru. Ekungok gi Isla CHamoru Streaming Radio gi pelegon KUOM. Hånao para i KUOM.com ya un aligao guihi i setbisio siha ni un nina'fåfåtto ni KUOM. Para i KUOM News, guåhu si Ken Concepcion.